Haino hai lam supuru ani YouTube channel more topic line the most important mo hai topics reasoning te kwbangma jara text nai te jara entrance nai te omo hai simple topics faimano to boni bagani ang jara omo hai rano doubt tongnai kingba jara bujiya tongnai to mono naikhenki tini norok clear ngui thangana hne ang wansugo to boni bagani ang tini o topics kaidui tumani to fadingki jor kabang nai kare truk turkinai sengana tabung na jojo tongo 2 into 3 into 2 and plus 2 into 6 plus oja tongo 2 into 3 omo hai jodi no tohanki bahi khainai kingba bobono sakang khainai kalai poshno anki oro se phayo naidi sing baksa blaino omo tirono sing blaino doubt tongo kingba sini bakhao blaino confused nango jemon tabuk sing omo hai jodi ma hanki jukno sakang khai phainai naiki sing gunda sakang khainai obo blaino sini kotor bakhao kaisa proshno asayo blaino sini kaisa kotor question to hanki omo hai angkha khayo nok tini omo hai jod o video no jodi no naikhanki nongni bakhao omo hai tei kuno question phaigla kingba omo hai sungmung phaigla khani ang wansuku to ongka phaide puila abono ang sanai jodi no omo hai gun to hanke kingba juk to hanke puila babon sang khainai angke puila direct ang bisikok kabang sagalak direct gun no sang khaipenai te pare juk khainai ingke oro bosongnai 6 moi mo sang khagir ka ang tapra plus 12 plus 6 bon pore nai di moi mo teng phi onai direct oro bokhaima no bon pore gar bosuk 12 plus 12 plus 6 bon pore nai di o jaga 24 plus 6 is equal to 30 gena ji kha khayo nor buji mangkana hne o jaga naidi jodi no baksa oro amti bokhayo tabok o jaga jodi no omo hanke o plus no sang khaipene o plus no sang khaipene te par ulo multiply khyo jodi no omo hai khagenke sayangi pene to boni bagino kha khayo norok jare je doubt tongnai kima bukhao je proshno tongnai rok norok srai srai kana hnai to video nai tongmani bagai bilai bilai no hamai mario